Lalhai pahnina bung 22. Josia le Dan lekhabu. Josia chu an lal ṭantirin kum 8 mi a na. Jerusalema chun kum 30 le kum 1 an lal a. A nu hming chu Jedida, Bozkath khuoa Adai naunu a nih. Chun Lalpa mithmua thil fel tak a thaw hlak a, a pu David lampui po po chu a hraw ve a, changtieng amanih, vawitieng amanih a petsan naw a. Chun lal Josia an lal kum 18 kumin hieng ang hi a hung na. Lal chun Mesulam naupa Azalia naupa lekhaziektu Safan chu a tir a. Thiempu lal tak Hilkia kuoma hang fe la, kawtkhar vengtuhaiin mihai kuoma an lo lak khawm Lalpa ina tangka hung sie chu tiem sien la. Lalpa in bawltu sinthawtuhai pe raw se. Chun anni chun insietna siemtu Lalpa ina sinthawtuhai pe raw se. Thingrem siemtuhai, in bawltuhai, in se siemtuhai chun in a sietna lai siemna dingin thing le lung sutsa an inchawk theina dingin, tiin Lalpa ina a tir a. Nisienlakhawm tangka an pek chu an enzuipui ta chuong naw a, ringum taka an thaw hlak leiin. Chun thiempu lal tak Hilkia chun lekhaziektu Safan kuoma, Lalpa ina dan le lekhabu chu ka hmu tah, a ta. Chun Hilkia chun lekhabu chu Safan kuoma a pek a, ama chun a tiem ta a. Chun lekhaziektu Safan chu lal kuoma a fe a, lal kuoma thu chu a van tlun nawk a, I mihai chun ina tangka um chu an pek suok an pek suok vawng a, Lalpa in bawltu sinthawtuhai an pek vawng tah, a ta. Chun lekhaziektu Safan chun, Thiempu lal tak Hilkia chun lekhabu a mi lo pek a ni naw, tiin lal chu a hril a. Chun Safan chun lal hmaa chun a tiem a. Chun lal chun dan lekhabu thuhai chu a hang hriet chun hieng hi a hung na, a puonhai a kei thler ta a. Chun lal chun thiempu Hilkia hai, Safan naupa Ahikam hai, Mikaia naupa Akbor hai, lekhaziektu Safan hai, lal mi Asai hai kuoma chun, Kei le mipui le Juda mihai po po hi lekhabu hmua thu chuonga hin Lalpa mi va rawn pek ta u, ei thaw dinga hi Lalpa lekhabua ziek ang po po hi ei pi le puhaiin an lo zawm naw leiin, ei chunga Lalpa lungsenna chu a ṭal nasa ta em em hi, a ta. Chuongchun thiempu Hilkia hai, Ahikam hai, Akbor hai, Safan hai, Asaia hai chu silfen enkawltu Harhas nau Tikva naupa Salum nuhmei zawlneinu Hulda kuoma chun an va fe a, an va rawn a. Ama chu Jerusalema Misne hmuna um a na. Chun ama chun an kuoma, Lalpa Israelhai Pathienin hieng ang hin a tih: Ka kuoma hung tirtu cheu hi hril ro, Lalpan hieng ang hin a tih: Ngai ta, hi hmuna le a sunga chenghai chunga hin thil ṭha naw tak ka hung intlungtir ding a nih. Juda lalin lekhabua a thutiem ang po po kha an mi maksan a, pathien danghai kuoma rimtui an raw a, an kut suoka an mi suklungsen leiin, hi hmuna hin ka lungsenna chu a chawk nasa ding a na, rem el naw nih. Nisienlakhawm Lalpa rawn dinga hung tirtu cheu Juda lal kuoma chun hieng ang hin hril ro: Lalpa Israelhai Pathienin hieng ang hin a tih: I thu hriet chungchang thua chun hi hmun le a sunga chenghai hi sukrem le ṭawngse phurin la um an tih ti thu ka hril kha i lo hriet a. I lungril dam a hung innem a, Lalpa hmaa inngaitlawm a, i puonhai i kei thler a, ka hmaa i ṭap leiin kei khawma i thu chu ka lo hriet a, Lalpan a tih. Chuongchun ngai ta, i pi le puhai kuoma ṭhuoi ka ti che a, thlana lungmuong taka ṭhuoiin um i ta, hi hmuna thil ṭha naw tak ka hung intlungtir ding chu i mitin hmu ve naw nih, tiin, a ta. Chuongchun thu chu lal kuoma chun an van tlun nawk a.